Akasbani Imphal Wahengbam Rajesh na pau pajari ahanbada maruiba pau. Security Force na UNLF koirengi mioi tara mari yauna lalhoba tara manga fare Churachandpurdagi khulai kyamarum phagatle. Ahum suba North East India Festival loisan kare Amardeep Gogoi na direction piba Kolas na Best Feature Film tare amasung leibakasta leiriba jail gi phibam singi matangda marik chumba data sahi asigi me tarani pan phawbada pilaknaba Supreme Court na rise amasung Union Territory singda khangan kare. Security Force na Churachandpur Jilla gi ke Geljang area dagi ngarang yamlaba khujukulai sing phagale Manipur Police ki pawn hai phagalaba khulai sing adugi manungda grenade taruk mortar bomb ama IED ama single barrel rifle ani kapa yariba nomoi maru taret yauri numit asimaktada Manipur Police na Thoubal Jilla gi Nongpok Sengmai Police Station gi manung chanba Haukhong area dagi UNLF koirengi cadre tara mari phaki makhoi dagi insas rifle ani insas LMG magazine Nipan insas rifle gi magazine manga insas ki nongoi maru chama seloina lupa lakh ama mobile phone tarani thoi saka mari pama gari mari amadi atei polam kya phagale makhatana thijinbagi thabak chathari atopa thokthok amada security force na Imphal West Jilla gi Singjamai liwa lambi ahong changbam lekai digi pripak pro gi mioi ama phagaki Rises the niti nyom lana gari thobasing phagapagi thabaksu leptana chathari thasigi tara tarukdagi ngarang phawbada chalan kumapan kaktuna lupa lising humpunipan oina fine thian ki hari High Court of Manipur lingkhaki bagi tara humdoi suba kumon thorong ngasi nungthil pangthok lagani Mantri Pukhida leba High Court of Manipur gi complex ta pangthok kadaba thorom asida Raijapal Ajay Kumar Bhala Mukhyamantri Yumnam Khemchan Singh High Court of Manipur gi Chief Justice M Sundaran Singh ba saruk yagani Thaurongi saruk amoina e-seva kendra bus sizinaduna numit tareni gi oiba ECT program hogdokani masigi matakta High Court of Manipur 13 years of justice haibasigi matangda documentary ama potokani Thaurongi saruk amoina High Court of Manipur gi souvenir Manipur State Legal Services Authority gi newsletter Handbook of Legal Terms amasung Manipur Judicial Academy Vision Document 2026-2036 potokani Numit humni chatharakba Agri Youth Parliament lisingani kuntaruk ngasi iroi semba Imphal da leba College of Agriculture da loisilagani Central Agricultural University Imphal na sinduna pangthokpa Youth Parliament asigi loisimbigi thoramda Mukhyamantri Yumnam Khemchan Singh North Eastern Hill University Shillong gi Vice Chancellor Dr. Prabhak Shankar Shukla CAU gi Vice Chancellor Dr. Anupam Mishran Singh ba saruk yagani Agri Vision Agri Youth Parliament asi haukiba thangja numita Raijapal Ajay Kumar Bhala na haudokhibani Thaurongi saruk amoina tongan ba raija singi nat ki oiba jagoi amadi chinjak chanabi kaya utli Youth Parliament asida raija sarkar gi tongan ba bibak singi stall yauna lau siunga mari lena ba polom sing utpa punna stall kuntrataret hangki Numit humni chatharakpa Youth Parliament asi tungkoiba anoba wakalonda ahenba khudong chaba phangba mongda awang nongpok bharata lau siungi lamda khong thangjin ba haiba hiramda pangthokbani Youth Parliament asida lau singu amadi masiga mari leinaba lamsingda thijin khomjinba technology gi khumang yangsinba amadi anoba wakalon singda maruina khanadaina ki Ahum suba North East India Festival ngarang Imphal gi Lamphel da leba Tantha Police Cinema da mai pakna loichin kre Raiji gi Directorate of Information and Public Relations Thauna amasung All Manipur Film Producer Association asinduna numit ini satharakba festival asigi loichin bigi thoromda Information amasung Public Relations Tourism amadi PICED gi Secretary Hungnyo Warsang saruk yaki Festival asida Sumitra Hazarika na producer oiba Amardeep Gogoi na direction piba Kolas na Best Feature Film taki Best Non-Feature Film da Kumalambam Omesori na producer oiba Tingnam Parshuram na direction piba Toigan na Best Non-Feature Film tare Best Director na Romantic Affairs ki Director Monjul Barua na tare Jury Special Award na Rakesh Moiram Theng na direction toba film Phawoibi da piki Festival asida punna film mapan utki tabiliba pawasi Akasbani Imphal degini Leibak asida leiriba jail gi phibam singi matangda marik chumba data sahi asigi me tarani pan phawbada piraknaba Supreme Court na raija amasung Union Territory singda khangan kre data aduda jail singda mi masing henjina thamba amadi mi kaya yamna leifam thopage haibagi akupa warol piraknaba hairi
Justice Bikramnath amasung Justice Sandip Mehta gi bench amana handakta thokiba hukum amagi matungina nupi bondi kaya yamna leibage amadi makhoida piriba khudong sabasing amasung nopi bondi singa leiminariba makhoi gi angang singi yaipa thaurang amadi shiksha gi lamda kari thabak lokhotlabage haibadugi warolsu piraknaba hairi Nongsup Asia da umkhatnariba phibam asigi matangda yengsinnaba amadi masibu mayoknanaba thaurangsing paikhaliba adugi matangda Cabinet Committee on Security gi mifam amangarang pangthokre Pradhan Mantri Narendra Modi na sababati oidana pangthokiba mifam aduda sarkar gi bibhag singi amata oina thabak tawminaduna leibak asigi nagarik singda kudong chadaba mayong handanaba pauktak piki Pradhan Mantri na hai umkhatnaba asina karigumba hiram ama natraga amada malem gi leibak kudimakta soli Asiguma pibam asida leibak asigi nagarik sing asoi angam thondanaba amadi masigi chaikheng phanghandaba haibasi yamnamak tangai phade Pradhan Mantri na mifam aduda mantri amadi secretary singi oiba apunba kanglup ama semduna sarkarna paikhatlagiba thabak singda thawai yauna thabak sing adu pangthoknaba pauktak piki mahakna sectoral group singda stakeholder singa wa khanaduna thabak tawnabasu pauktak piki Kendra na hairi leibak asida haujimaki oina tangai fadana petroleum gi potok sing watpagi phibam leite oil refinery sing mausagum thabak tokduna petrol amasung diesel gi stock marang kaina leiri retail outlet sing da thau phangdabagi pau leitri Kendra gi petroleum amasung natural gas mantraloi na thokpa cherol ama dai yumda sidanariba sak thonaba gas sing mausagum delivery tauri masigi matakta mi paiba poktuna booking tawgi chang hanthare cherol adun hai sarkarna rajya singda commercial LPG pibagi chang hengale masigi matakta miambu hena kudong sahanabagi damak anoba PNG connection onthoknaba pauktak pikre ngasi phongba pauksi singi maroiba pauk singi damak hojik Kshetrimayum Ganga lere Ganga Thakasari Rajesh Mukhyamantri Yumnam Khemchan Singhana Assam gi Guwahati da Kukizo Council ga wari thanakhiba amadi madugi matangda mahakna phongdokhiba tongan ba wafam sing Mukhyamantri ga Guwahati da wari saruba Kukizo Council gi chairman gi yumda attack tawkhre haiba paw amadi census gi mayokta poster campaign chathakibagi pawna ngasi Manipur da phongba pawse singi maroi ba pawoina phongnari Kuki militant singna nongmai leptana kaptharakpadagi mama macha lotuna laikhiba amadi tungda makhoibu asoyangam yauduna lokthokkhibagi paw photoga konana Shanghai Express English edition gi ahan headline tawri paw asi People's Chronicle dasu phongba thengnare Shanghai Express Manipuri edition gi anchor column dasu phongli census pangthokpa matang zadri SIR na mitop tanthokpa ngamde haiba paw asna hoyalan pawgi anisuba headline tawri ISBT gi phibam yangsingkre connectivity le hennaba yamna kana hotnari haiba pauna Shanghai Express Manipuri edition gi anisuba headline tawri umang yokhatuna thamsi haiba additional chief secretary gi wafam Manipur Mail gi anisuba headline tawri Kuki zo singa sanaki bawari pumba miyam da khanghalu buffer zone ngakna thamnaba wafam thamlakpa laibak thibani haiba kokomi gi wafam sanalepa ki anisuba headline tawri pawasi People's Chronicle Naharol gi thaudang poknafam Shanghai Express Manipuri edition amasung huyalan pawda so ningchina phongba thengnare Ukhrul village ta landakhiba amadi Kuki zo council ga wari sanakhiba adugi matangda tangkhul nangalok na wafam kaya hanglakli haiba paw ganphu mail gi anisuba headline tawri Ahum suba Northeast India Film Festival ngarang tantha police talo sinkre haiba pawna Tamelong Times ki anisuba headline tawri paw asi atai pawse singda su ningthina phongnari English ani 15 da yanakhiba framework agreement Bharat Sarkar na mirai bide haiba NSCNIM gi pawna Hills Hornbill Express ki anisuba headline tawri Amit Shah na Manipur ge security review tawkhre lupa crore cham henba gi drug security na phare haiba paw Naharol gi thaudang da phongba thengnare Amit Shah gi paw ase Hills Hornbill Express ta su maru oiba paw oina phongli Kokjuk amasung kadang banda lisingani kunmari da drone bombing sathakhiba adu nongna yengsinba mathau tari haiba pawama pongna phonggi anchor column da phongli Rajesh Thagachari Ganga aroibada maroiba paw security force na UNLF koirengi mioi tara mari yauna la loba tara manga fare Churachandpurgi khulai kamrum phagale ahum suba Northeast India Festival loisingkre Amardeep Gogoi na direction piba Kolasna West Fisher film tare amasung leibakasta leiriba jail gi phibam singi matangda marik chumba data sahi asigi me tara nipan phawbada piraknaba Supreme Court na rise amasung Union Territory singda khanghan kre paw loijare